Samantha Kiyude. Today, I am pleased to announce an additional $20 million to provide humanitarian assistance. Wagakiva yutto kavurunda. Dr. Jayasundara, Professor Lakshman, Mr. Artigal, Ajit Dimar Kabral, saha e welawata mudal nemathuma. Basir Rajapaksha methuma. ජනතා අයිතියට පත්වෙන නෙළුම් කුළුණ ATM වලින් සල්ලි ගන්න ජාවාරමක් රජිනගේ දේහය පැය හයේ ගමනක ශ්‍රී ලංකා දැල්පන්දු පිළ ආසියානු කිරුළ පළඳි අද දෙරණ රාත්‍රී 6:55ට